مرحبا بكم على chaîne YouTube La Valeur Absolue. نحكي بالعربي هان. La Valeur Absolue, c'est une chaîne où vous trouverez des vidéos, des corrections du cours, des explications du cours, des corrections d'exercices et de séries, de concours. Inch'Allah, عام جاي في الباك تلقاو لي concours. من 7e année de base حطيك شي للباك. ما تنساوش de vous abonner à la chaîne YouTube La Valeur Absolue, de partager les vidéos et de mettre la mention j'aime sur les vidéos. اليوم فيديو مطلوبة برشا وإن شاء الله تحقق نسبة المشاهدة. Donc il faut la partager. مادام طلبتوها انتوما donc il faut la partager. Donc les angles orientés ou les arcs orientés ou bon أنا اخترت الدرس كامل اللي هو les angles orientés العنوان 3e année. Donc نقراوها 3e année technique, نقراوها 3e année sciences, نقراوها 3e année maths bien sûr. Ce qui est différent ما بين les trois disciplines هذوما c'est les exercices, plutôt comment on traite les exercices. Donc أنا باش نعمل كين كور اليوم وإن شاء الله نعمل série pour chaque discipline, série les techniques, série les sciences ou série les maths. D'accord? Donc نبداو بسم الله. Le cercle trigonométrique, on va définir ce que c'est que le cercle trigonométrique. Soit OIJ, un repère orthonormé, yani OI, I perpendiculaire orthogonale J, norme de I égale norme de J égale 1. Donc, on appelle cercle trigonométrique le cercle de centre haut et de rayon 1. Cercle, شو معناتها 1 معناتها centre haut ويتعدى من OI tout simplement. يعني الربير نتاعي باش تلقاه في السيركل ها باش نوريهولكم. On a le sens, deux sens bien sûr, le sens direct ou sens positif. باهي توا قدامكم شي منقاله، كاين قدامكم منقاله بالعقارب اغزروا لها، وكاين منقالتكم اللي في يديكم بالعقارب اغزروا لها زاده. السens direct والا sens positif هو le sens contraire à celui des aiguilles d'une montre. ما هو المنقاله تبدا تمشي كانها طالعه لفوق هكا ولا plutôt هابطه المنقال. sens contraire نتاع les aiguilles d'une montre يعني وين طالعه الفوق هو le sens positif والا sens direct. Donc le sens direct ou sens positif c'est le sens contraire à celui des aiguilles d'une montre. Le sens indirect ou sens négatif هو le sens des aiguilles d'une montre. كيما ما تدور عقارب الساعه هذاك sens indirect. Une fois عملنا sens حددنا les sens نتاعنا قلنا راهو هذا sens positif وهذا sens négatif نقول le cercle il est orienté. C'est ce qu'on appelle un cercle orienté. Donc هذا شنو معناتها cercle orienté lorsqu'on se fixe, lorsque je prends le cercle trigonométrique et que je fixe le sens نتاعي اللي هو sens متفاهمين فيه الناس الكل. D'accord? Quand tous les cercles sont orientés في البلان بالطبيعه on dit qu'on a orienté tout le plan. Donc علاش تلقى في les exercices soit le plan orienté. شنو معناتها le plan orienté؟ معناتها باش نلقى فيه sens direct و sens indirect. اوكي خلينا نشوفوها السيركل من قبيله وانا نحكي وما ليناش السيركل. هاي السيركل هاي او اي ريتوها او اي ça c'est le vecteur OI, هذا الفيكتور او جي هكا 1 le rayon égale 1. donc هذايا le sens direct تاعها اللي باش نعملوا ان اغزروا له قلت لكم نطلع لفوق اما راه مش معناتها دوره هذه كل sens direct ريتوها يعني هوني هابط اما هابطه من اليسار لليمين هذا كله sens direct وانا ماشي هكا تك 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 تك. sens indirect هو كيما عقارب الساعه هو ديجا لو سيركل كاين عندي منقاله هكا. دونك السونس ديريكت هو وقت اللي باش نمشي شنو هو التوقيت لهنا عندي نص نهار هكا ولا وهذايا 6 وهذايا شنو هذه 3 وهذايا 9 كان نحب. دونك انا كايني ماشيه اصلا نسيت المنقاله كيفاش مصوره انا يعني انا كي نبدا ماشيه من 3 ل 6 je suis dans le sens indirect. ريتو هذا كي نمشي dans ce sens là من 6 ل 3 هو le sens direct, ce sens là. d'accord? نرجع donc on sait que la longueur d'un cercle de rayon R longueur نتاع معناتها البورتور معناتها المحيط نتاع الدائره. La longueur d'un cercle de rayon R est égale à L égale 2πr. Puisque R égale à 1, dans ce cas-là, on a L égale 2π. Donc, الدورة كاملة هي 2π 360 درجة هذيك هي 2π radian. Ainsi, la moitié du cercle, شطر السيركل هي π. هاي استنى لحظة برك نرجع لك السيركل. Donc,
هذه كلها دو بي كي نمشي من هوني لهوني ولا من هوني لهوني المهم نعمل دوره كامله سي كو دو بي شترى السيركل تاو سا سي دو بي كان باش نمشي في السونس ديريكت مشيت دو بي وفي السونس انديريكت زاد مشيت دو بي هاني وصلت لنفس البلاصه داكوغ ربع تاع السيركل هي بي سور دو زاويه قايمه ما وقلنا او يجي روبير اورتونورمي دونك ربع السيركل هو بي سور دو انسي دو سويت هوني نصور البيسيكتريس تولي عندي بي سور 4 نصور البيسيكتريس تولي عندي بي سور 8 اوكي دونك هذيك كيفاش نصور لي زونغل سكون ابيل لاكس دي زونغل هو هذايا داكوغ دونك هكاك كيفاش نصور لي زونغل نتاعي لي بوين نتاعي Ainsi, la moitié du cercle trigonométrique mesure pi, le quart du cercle mesure pi sur 2, le huitième du cercle pi sur 4, ainsi de suite. M appartient à C. OI-OM, c'est un angle géométrique. L'angle géométrique, en fait, هو اللي قريتوه. اللي هي الزاوية قبل كي كنتو تقراو ما تحطوش نيجاتيف ولا بوزيتيف زاوية وكهو كي نقول لك أنا صور لي زاوية 30 درجة ما تقعدش تخمم لكن كان تلاحظوا احنا قبل كنا نخدموا في السونس ديريكت ديما كي نصوروا قليل فين تلقى شكون يصور لو سونس انديريكت دونك احنا بالفطرة نمشيو لو سونس ديريكت داكوغ دونك OI-OM c'est un angle géométrique cet angle هو OI-OM وين الكرسور دونك OI-OM هذا l'angle نتاعي الالفا توا لارك هذا يريتوه il intercepte l'arc تذكروا il intercepte l'arc عمناول في البروميير ولت عمناول في البروميير اني قريتو لي زانغل و l'arc il intercepte l'arc IM du cercle trigonométrique on définit la mesure en radians توا ما نحكيو كان بالراديان قليل فين نحكيو بالدوغري وباش نشوفوا كيفاش نتحولوا من الدوغري للراديان للغراد كي هي une autre mesure d'angle تلقاهم ديجا في لي كالكولاتريس تو نحكي لكم عليهم لحظه cet angle intercepte l'arc IM du cercle trigonométrique, on définit la mesure en radians de l'angle géométrique OI-OM comme la mesure de l'arc IM. Ainsi, si l'angle OI-OM mesure X unités fois OI, عندي X ما بين 0 pi sur 2 كعمل دورة كاملة. Alors, on dira que OI-OM égale X radians. مثلا OI-OM égale pi sur 3 radians. اللي نكتبوا فيها. La mesure d'un angle OI-OM est de 1 radian lorsque la mesure de l'arc du cercle trigonométrique qu'il intercepte est OI, 1 radian. On a 3 unités de mesure des angles qui sont le degré, le radian et le grade. توا تنجيزة مدك الكالكولاتريس نتاعك وشوفها باش تلقاو في لي زانغل الفوق مكتوبة تلقاوها ثبتوش عندكم مكتوب هل ترى راديان ولا degré ولا grade من بعد باش تمشي فك لي بارامتر نتاعك وتنجم تبدل لي ميزور فما 3 يونيتي هما اللي نحسبوا بهم الزوايا اللي هما دوغري اللي تعرفوه من الابتدائي انسويت الراديان شفتوا عمناول خدمنا بيه معناتها اون فات خدمتوا بيه عمناول والغراد اللي هو يونيتي تري بو يوتيليزي في العالم لكن يستعملوها كمان ديما ناخذوا لونغل بلا الزاويه المنبسطه لونغل بلا بالراديان هي 180 دوغري هكا بالدوغري باردون هي 180 دوغري اللي هي بي بالراديان اللي هي 200 غراد دونك باش نعمل كيفاش نحول كيما ما نحول من المتر للسنتيمتر ولا من الكيلوغرام للجرام ولا نجم نحول زاده من الدوغري للراديان للغراد دونك عندي ا المسure باش ناخذ لونغل si il mesure a degré b radian et c grade donc qu'est-ce qu'on a a sur 180 égale b sur pi égale c sur 200 الكل نقسمهم على لونغل بلا de ce fait un radian الراديان قداش هو 180 على بي خاطر كي نكتب 1 شو هوني كنعاود كي نكتب 1 sur 80 égale b sur pi الb هي pi fois 1 sur 180 قلبتها انا لا نحسب في الراديان انا باردون دونك وي باش نعمل 1 عوضت 1 راديان خديت 1 راديان باش نحسبها قداش بالدوغري دونك الA ما عنديش البي هي اللي عندي A sur 80 égale 1 sur pi donc A égale B fois 180 sur pi اللي هي 1 fois 180 sur pi تعطيني 57,30 degrés نجم نعمل العكس نجم ناخو 1 degré ونحسبو بالراديان كما وريتكم من قبيله المهم سي سكون ابيل اون ريلاسيون دو بروبورسيوناليتي باش نطلع بها لي زانغل نبدل بها لي ميزور دي زانغل ينجم في اكزرسيس يعطيوهولي بالدوغري واحنا حشدنا بيه بالراديان دونك نستعمل القاعده هذيا داكوغ
Ensuite, on va voir l'angle orienté de deux vecteurs. Donc, قبيلي كشفنا l'angle géométrique اللي هو l'angle ما بين deux demi-droites. En fait, هما نصف مستقيم هكا ولا. Soit OIJ un repère orthonormé, U et V deux vecteurs non nuls de représentants OA égale U ou OB égale V. Donc, خذيتهم des points. تنساش لي انا ديما نصور. دونك عندي او ا ها هي او بي ديمي دروات او ا او بي لكن توا باش ناخذ الفيكتور او ا والفيكتور او بي حتى كان مش مصورين هما عرفوا اللي راني مصورتهم هون. Alors, les angles géométriques OA, OB ou OB, OA sont toujours de mesure positive égale. شفتوا l'angle هذايا؟ l'angle هذايا ديما positif سواء ناخذه من الA للB ولا من الB للA. خاطر c'est un angle géométrique. كي نكتبوا هكايا راهو angle géométrique. توا باش نعملو sens باش ناخذو باللي vecteurs. L'angle UV formé par les vecteurs OA et OB, c'est un angle orienté. On va tourner من الA للB. مادامني قلت OA OB. Je نمشي من A لل B dans ce sens-là. Donc je suis dans le sens positif باش نلقاه angle positif. المسure نتاعو positif. كان نمشي من B لل A c'est un angle négatif. ديما هوني نولي نحكي بالسنس. Donc نعاود نقراها. OA, OB et OB, OA sont toujours de mesure positive égale et l'angle UV formé par les vecteurs OA et OB est un angle orienté. On tourne de OA vers OB alors que l'angle VU est un angle orienté de sens contraire. On a donc UV, شو كيفاش نكتبوه l'angle توكي ولا orienté. نكتب الفيكتور U والفيكتور V ونحط المسure de l'angle. فما شكون ما يحطهاش راهو المسure موجودة في beaucoup de para. Donc نقصدو كي نكتب UV entre parenthèses كيما كيكا نقصد la mesure de l'angle de toutes les façons. UV égale moins VU. OA OB égale moins OB OA. D'accord? نشوفو théorème. Si M appartient au cercle trigonométrique, cercle de centre O et de rayon A, 1, pardon, et si OI-ON égale X, on peut lui associer une famille de nombres réels de la forme X plus 2K K appartenant à Z qui correspond au même point M sur le cercle trigonométrique. هذه يلزمنا نتفاهموا فيها تو نشوفوها. خلينا نرجع لك السيركل وينو السيركل. فوالا. شوفوا هوني لونجل الفا ريتو الفا مشيت من الاي للام. باهي كي نجي من الام ونعمل دوره كامله زدت 2 بي رجعت لنفس لونجل. دونك لونجل هو بيدو. الفا بلس 2 بي رجعت سي ايغال الفا. كي نزيد نعمل دوره اخرى 4 بي معناتها رجعت لنفس البوان ام. كي نزيد دوره اخرى 6 بي 8 بي 10 بي دونك 2 كابي je reviens toujours au même point m. نرجع ديما لنفس البوان ام. نقول j'ai défini une famille d'angles اللي هو يعطيني la même mesure alpha. Donc alpha plus 2 كابي هي بيدها alpha. نرجع وين كنت. K plus 2, X plus 2 K appartenant à Z est une mesure de l'angle orienté au ION et plus généralement, si U et V sont deux vecteurs non nuls tels que UV égale X plus 2 K appartenant à Z, une mesure de l'angle UV, une des mesures, مش des mesures le col, et X plus 2 K. يعني كل ما نزيد 2 pi نلقى une autre mesure qui est égale à la première, K appartenant à Z. لكن, comment on va s'en sortir? انت تقول لي مثلا تحسب لي بي sur 3 plus 2 pi الاخر يحسب لي بلس بي sur 3 plus 8 pi باش يلقى une autre valeur bien sûr ما واحد المقامات وكل اي comment on va s'en sortir كل واحد باش يحط لي mesure نقعد انا نحسب دونك يلزم نتفقوا على حاجه الناس الكل qu'on appellera la mesure principale. المسure principale هي وقت اللي l'angle يكون محصول ما بين moins pi و pi كيما البي sur 3 pi sur 3 c'est une mesure principale ما فيهاش. Pi sur 3 plus 2 pi, c'est une autre mesure qui n'est pas principale. Mais c'est une mesure de l'angle. Donc, il existe, mais il existe une mesure de l'angle UV appartenant à moins pi pi. Donc, محلولة مشيت moins pi ومسكرة من pi. فما شكون ياخذ العكس. Cette mesure s'appelle mesure principale. وهوني عاد باش ناخذ exemple باش تفهموا مليح. عندي عطاني angle كيما هكا. 273 pi sur 12. C'est clair اللي هو أكثر من البي هذا. بما أنه 273 sur 12 أكثر من 1. هكا ولا؟ دونك خرجت ماهيش mesure principale. يطلب مني باش نطلع mesure principale. دونك أنا باش نحاول أني نكتب x sous la forme alpha plus 2 كابي. هكا ولا alpha moins 2 كابي. ما يهمنيش شنيا. هذاش نحب نحاول نعمل. Avec alpha هي المسure principale.
Donc, soit alpha, la mesure principale de cet angle, alors il existe un entier relatif tel que, entier relatif k bien sûr, tel que x égale alpha plus 2k pi, ou alpha ma bin moins pi, pi. Alors, qu'est-ce qu'on a؟ عندي alpha هي x moins 2k pi. باش نلوج على الك قداش يساوي، هوني راكم باش تلقاو une valeur. مادامني محصورة ما بين moins pi pi، معناتها المسور برينسيبال تنجم تكون كان عدد واحد. اوكي؟ دونك باش نخدمها، هذيا لا ميثود لا بلو سور، جو فو دير. فما دوتر اللي يقعد يقسم لي في 273 يشوف مضاعفات 12 ويخدم، صحيحة بيان سور. اما انا نعطيكم كيفاش تخدموا، سامحوني في الكلمة اونتر غيومي بيتمون. معناتها حاجة تضمن لي 100%، خاطر في دوفوار نبدا ستريسي، نبدا داخل بعضي، نبدا ما عادش نشوف. دونك ماذا بيا حاجة سور، ماذا بيا أرضية صلبة اللي نقف عليها. دونك الأرضية الصلبة هي هذي. On va faire un encadrement très simple. دونك عندي ألفا ما بين موان بي بي، هاني كتبتها، إكس موان دو كابي ما بين موان بي بي، باش نحي بي، باش نحط الساعة الإكس، نحصرها الإكس. دونك باش تولي عندي عوضت الإكس بالفالور نتاعها 273 بي سور 12 إكس، هذيك هي 273 بي سور 12 هذيك الإكس، موان دو كابي comprise entre moins pi et pi. باش نعمل simplification بالبي خاطرها موجودة في البلايص الكل، تقعد لي moins 1 inférieur à 273 sur 12 moins 2k inférieur ou égal à 1. Signifie رجعت 273 مشيتين، هذه فوت ما حطيتهاش لي زيتاب الكل. دونك رجعت 273 باش تولي moins 1 moins 273 sur 12، وهذه 1 moins 273 sur 12، وحسبتهم يعطيوني موان. هوني تستعملوا calculatrice. Les calculatrices normalement تاع troisième année vous avez des calculatrices scientifiques، دونك كي يعملوا العمليات ما تضيعوش فيهم برشا وقت، سي با لو بوت راه. دونك كاين واحد المقامات باش نلقى 200 moins 285 sur 12 moins 261 sur 24، هذه الموان 2 كا. كي باش نقسم على موان 2 باش يتقلبوا العلامات والعدد يوليو موجبين. دونك باش تولي 261 sur 24 ou 285 sur 24, ce qui va me donner K ما بين 10,875 ou 11,875، يعني K ما بين هذوما l'entier relatif ما نجم يكون كان 11. كي نعوض توا ب 11 باش تجيني 273 pi sur 12 moins 22 pi اللي هي 3 pi sur 4 qui est un nombre compris entre moins pi et pi. La mesure principale de x هي 3 pi sur 4. هذايا باش تخدموه وحدكم، لازم تعاودوه راه، c'est très important. Remarque, on peut remplacer x plus 2 pi k appartenant à z par x congru à alpha modulo 2 pi. Franchement, je préfère cette notation. خاطر نزيد وننقص، وعندي ديما هكا 2 بي رد بالنا في الزياده 2 بي ما تتغيرش. كي نزيد هوني الفا ونزيد هوني بيتا وهوني بيتا، لكن كي نضرب راهو هذه زاده باش تتضرب، كي نقسم هذه باش تتقسم. يعني ديما بين عينيكم لي دوز اكسبرسيون. x congru alpha modulo 2 pi معناتها x égale alpha plus 2 k pi k appartenant à z. Ils sont équivalentes, ces deux écritures, elles sont équivalentes. U et V sont collinéaires et de même sens si et seulement si UV congru à 0 modulo 2 pi. معناتها UV égale 2 k pi. U et V sont collinéaires et de sens contraire si et seulement si UV congru à pi modulo 2 pi. معناتها UV، شفت هوني ما حطيتش هاك الزاوية، ما نقصد بها زاوية راه. L'angle orienté UV. UV congru à pi modulo 2 pi معناتها UV égale pi plus 2 k pi. D'accord؟ وهذوما ديجا تعرفوهم من الابتدائي، enfin مش الابتدائي، on va dire من الأساسي. يعني على استقامة واحدة يا صفر يا 180 درجة 0 ou pi. On va le dire d'ailleurs après. Soit U, V et W, ce sont des propriétés, relations de Schall. Schall نعرفوه في les vecteurs. كونه OA plus AB égale OB. باش نلقاوه زاده في الزوايا، في les angles et في les angles orientés. Donc, soit UV et W, trois vecteurs du plan. Alors, on a UW égale UV plus VW, congru, pardon, à UV plus VW modulo 2 pi. J'ai intercalé le vecteur V. VUW égale congru à UV plus VW modulo 2 pi ou égale UV plus VW plus 2 k pi appartenant à Z.
UV égale moins VU, متقابلين اللي حكينا فيها قبيليك congru à moins VU modulo 2pi. U moins VA وهذوما يلزمكم تحطوهم خاطر هذوما حاجات جدد ونستعملوهم برشا في les exercices. Donc U moins V congru à pi plus UV. يعني إذا كان عندي المقابل تاع الفيكتور l'opposé du vecteur نزيد pi. كيف لهنا moins UV congru à pi plus UV modulo 2pi. يعني نجم نحي السيني موان ونجوطون pi. كي نقلبهم الزوز كي نعمل moins U moins V نرجع للUV هي بيدا. Elles sont congrues. U et V sont collinéaires si et seulement si UV congru à 0 modulo pi. Donc شفتوها 0 modulo pi معناتها كابي. U et V sont orthogonaux si et seulement si خاطر هوني قلنا collinéaire ما حكيناش على السنس. collinéaire معناتها يا صفر يا 80. Donc ils sont congrus à 0 modulo pi. C'est égal à k pi. توا orthogonaux معناتها عندي زاوية قايمة. Donc si et seulement si UV congru à pi sur 2 modulo pi. شنو معناتها يا pi sur 2 يا moins pi sur 2 modulo 2 pi هكاش معناها الكل في البي. Le repère orthonormé OIJ est direct si et seulement si UV égale pi sur 2 plus k pi, k appartenant à z. يعني يا pi sur 2 يا moins pi sur 2. Si U et V sont deux vecteurs non nuls du plan dans un repère orthonormé direct OIJ, K et K' deux nombres réels non nuls, alors, عندي d'autres propriétés, كاين K K' même signe, معناتها زوز positif ولا زوز négatif, ما يتبدل شيء. KU K'V congru à UV modulo 2pi. مثال, كي ناخو 2U 3V, c'est égal à UV plus 2K'P. قد. كاين que 2 ou 3 مش موجودين. Si K et K' sont de signes contraires. Signe à la fin S, désolé, ajoutez le signe. Alors, KU K'V congru à pi plus UV. يعني كي ناخو مثلا 2U moins 3V. C'est égal UV plus pi plus 2K'P. Ok? نعاود مرة أخرى. كاين K ou K' de signes contraires. KU K'V c'est congru à pi plus UV modulo 2pi. هكا جينا لآخر الفيديو. إن شاء الله ما طولتش عليكم برشا. خيرت أنها تكون ليسونسيال بتاع الدرس ومش الدرس الكل هذايا خاطر الدرس سي بلوتو دي زابليكاسيون. الكور راهو يتسمى حاجة حتى شيء قدام لي زابليكاسيون نتاعو. دونك إذا كان عجبتكم الفيديو حطوا عليها لا مونسيون جيم بارتاجيوها مع أصحابكم. N'oubliez pas de vous abonner à la chaîne. Sinon vous pouvez accéder à la plateforme www.lva-academy.com. تلقاو فيها دي سيري في الدرس هذا، تلقاو فيها دي ريزومي، تلقاو فيها الريزومي هذايا بتاع الكور هذا، تلقاو فيها الكوريكسيون pour les abonnés. Elle est réservée exclusivement pour les abonnés de la plateforme. Sinon, vous pouvez bénéficier d'un abonnement. نجم تعمل abonnement rien que pour accès pour la plateforme. معناتها juste تقول أنا ما حاجتيش بالassistance des profs، حاجتي باللي exercices والcorrection نتاعهم. Donc فما un abonnement qui ne coûte pas vraiment trop cher. تعمل l'abonnement تلقى les séries les corrections نتاعهم les devoirs les corrections نتاعهم. هكاك تنجم تخدم انتي وحدك. Ou tu peux éventuellement faire un abonnement total pour avoir accès aux profs اللي يفسروا لك الكور و les exercices. نتلاقاو إن شاء الله في فيديو جديدة. باي باي.